Аԥхьаӡа изҭааз анаплакы ари амандарина ааӡарҭа ауп Тҟәарчал араион Кохора ақыҭан еиҿкаан иҟоу «Софиа» захьӡу. Асовет ҳәынҭқарра аамҭазын амандарина мҽхакы ҭбаала иахьеиҭаҳаз аҭыԥқәа ируакуп иара. Аамҭақәак рзын ахылаԥшра амамызт, абна иагахьан. Софиа Бигәааԥҳа араҟа илыллыршеит шьаҭанкыла аҭыԥ зегьы арыцқьара. 14 000 заа иҟало амандарина налаҵаны ацитрус хкқәа еиҭаҳауп. Лара лԥарақәа рыла илымаз зегьы абанк иаҭаны, иахьа уажәраанӡа, ашәбатәи ашықәс ҵуеит иахьа, ушьҭа ауаҩы дааны, даара, иааугалакгьы уԥхамшьакәа, ауаа ирбартә еиԥш иҟоуп. Уи акәымкәа, 14 000 аҿыцқәа аиҭаҳатә ҟаҵаны иҟоуп абра, амандарин, алимон, апельсин, афеихәа. Уи алагьы дара иаҟәыҵырц иҟаӡам, арыцқьара иаҿуп иахьынӡарылшо. Иазгәаҭатәуп шықәсык аԥхьа амандарина аилыхырҭа ацех шыблыз, анаплакы арҭбааразын аԥхьаҟа ирзырбо аплан аҟны ацхырааразын ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа иҟаҵо аҳәара инамаданы иахьа имҩаԥган агәаҭарақәа. Абри апрограмма ҿыц иҟоу Минсельхоз аганахьала ашәҟәы аларҵан, зегь рыла адгылара баҳҭоит ҳәан гәыӷра лымоуп. Лара уигьы дазымԥшӡакәа илылшо ала даҿуп, иреиӷьу адунеи иҭрыжьуа абри алиниа, нас, упаковочно, фасовочно, калибровочно зырҳәо, иреиӷьу Аԥсны макьана иҟам, убри алиниа ҟалҵар лҭахуп, лара иҟалҵо зегьы иреиӷьны иҟалҵар лҭахуп. Агәаҭарақәа ирыцҵо имҩахыҵын Гал араион Галхәыҷ ҳәа иахьашьҭоу ашьхаражь ахьырааӡо аҭыԥ ашҟа. Лиосик 24 шықәса раԥхьа ихатә џьабаала еиқәиршәеит араҟа еиҿкаауз зегьы. Анаплакы иахьа уамеигәырӷьар залшом, аҽаҩра еинҭәыланы иҟоуп, 200 тонна аалыҵ иазыԥшуп. Аԥшьбатәи ашықәс иахьа сынтәа ҳалагеижьҭеи иҵуеит. Ишыжәбо еиԥш, ҳацәгьаӡам. Еиҭа ҩышықәса рыла, иара абри ацикл фышықәса ҳнеиуеит. Иахьала ҩымш-хымш рыла ус сгәы иаанагоит, 100 тоннак изаҳгоит ҳәа. 200-ҩык ус инареиҳаны аус руеит. Ианеиҵоуп, ианеиҳауп, нас иара ишеизаҳго еиԥш. Шьжьымҭан иааиуеит сааҭ 10 рзы, ахәылбыҽха сааҭ 6 рзы аҩныҟа ицоит, мышктәи аус 2000 мааҭ раҳҭоит. Макьана ҳхатә џьабаалоуп ҳшаҿу, аха аиҳабы иааизгьы ирҳәеит, ҳшәыцхраауазар џьара иахьҳалшо, ҳшәыцхраауеит ҳәа, атехника аганахьалоума, ҳаԥхьаҟа иаҳбап. 74 000 шьаҭа ашьхаражь еиҭаҳауп араҟа, ихымԥадатәиу акакәны иԥхьаӡоуп ацхыраара аганахьала зымҽхак маҷу ари аус аҟны иманшәалоу аалыҵ аингалараз ихәарҭоу атракторқәа роура. Агәаҭарақәа ирыцҵо имҩахыҵын 2023 шықәса рзын ақыҭанхамҩа апроект абзоурала ацәаӷәага атрактор маҷқәа зҭаз анхацәа рышҟа, ахархәара ахьынӡарымоу, анхара-анҵыраҟны рхы иахьынӡадырхәо еилкаан. Тҟәарчал араион Кохора ақыҭан 2019 шықәса раахыс араҟа анаплакы еиҿкааны измоу дыруаӡәкуп Елана Џьапуаԥҳа. Илааӡоит ашьхаражь, иара убас илзеиҭаҳауп амандарина. Иахьатәи амш азыҳәан голубика ҳәа изышьҭоу 22 000 ҳаман, 11 000 иҵаҳхит, асортқәагь ҳгәаԥхаӡомызт, агхақәа ҳаман. Уажәы сынтәа агхақәа иҳамоу ариашара ҳаҿуп. Ус иара голубика адагьы амандарина маҷымкәа илаҳҵеит сынтәа. Сынтәа иҵыԥхи август инаркны 15 000 ишьапы еиҭаҳҳаит. Қыҭанхамҩа знапы алаку есымша аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иҭахуп, уи ҳақәгәыӷуеит есымша. Аха сынтәа даара ҳақәгәыӷуеит, иаҳҭахуп абри малая спецтехника ҳәа изҿу атрактор. Абжа ҳара иааҳхәеит, аха атехника умамзар даара ицәгьоуп, адгьыл рацәоуп. 200 гектар инеиҳаны иҳамоуп, насгьы амардарақәа, атеррасақәа рацәоуп. Убри азыҳәан аспецтехника сынтәа иҳаӡбеит, абри ақыҭанхамҩа, Министерство сельского хозяйства, агрантқәа иҟоу, субсидиа ҳақәгәыӷуеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр аусура ахыркәшамҭаз адгылара зҭаху анаплакқәа ҳасаб рзуны аԥхьаҟа арҭ аиҿкаарақәа хәарҭара ахьынӡарылоу иазхәыцны ацхыраара шрыҭахо атәы иҳәеит, имҩаԥгаз агәаҭарақәа ахҳәаа риҭеит. Иахьа ҳныҟәарақәа иазкуп ақыҭанхамҩа еиуеиԥшым анаплакқәа агәаҭара азыҳәан. Зегь шыжәдыруа еиԥш, сынтәа апрограмма апрезидент знапы зҵаҩыз, убра иарбоуп, уаанӡа иарбамыз субсидиақәа иахьӡуп. Убри иаанагоит ақыҭа анхамҩа аганахьала зхы зырхаз ацхыраара бзиа рыҭара. Убра иарбоуп 5 миллионк мааҭ субсидиа ҳәа иахьӡу. Убра ауаҩы иааихәар ҟалоит атехника, илиршар ҟалоит егьырҭ еиуеиԥшым аусурақәа. Иахьа ҳахьаҭааз даара игәаҳҭеит, иаҳгәаԥхеит аголубика, амандарина, абарҭ акультурақәа ишаҿу, абарҭ ақыҭанхамҩа иазку апроектқәа. Убра ҳрыцхраарц ҳгәы иҭоуп, акомиссиа аҟынгьы иаҳҳәоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагаз агәаҭарақәа ирыбзоураны еилкаауп иахьатәи аамҭазын анаплакқәа зхатә џьабаала еиҿкааны измоу рымч ахьынӡақәхоу. Аҳәынҭқарра ашҟа иҟарҵаз аҳәара ацхыраараз ахаҵгылара рыҭахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.